Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәеи Краснодари рыбжьара аимадарақәа шьақәыргылоуп. Аҟәа ақалақь ахадара аделегациа Краснодар еиуеиԥшым аиԥыларақәа ирылахәын. Абызшәазы азакәан ишахәҭоу еиԥш ахархәара амоуп, адәқьанқәа, ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, асасааирҭақәа рыхьӡқәа аԥсышәала иануп. Драндатәи аҵыҵындра аӡарҭа наплакаҿы аалыҵ аизгара иалагахьеит, сынтәа ҵыԥх аасҭа еиҳаны аҽаҩра иақәгәыӷуеит. Ҳинформациатә ҭыжьымҭа ҳалагоит ажәабжь бзиала. Мшаԥымза 27 рзы Егрытәи афымцатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Егрытәи афымцатә станциа аусура иалагоит. Уажәшьҭарнахыс иарбаз аграфик аанкылахоит. Мчыбжьык иалагӡаны атәыла афымца амчхара асистема шьақәыргылахоит. Убри аан маҷк аиԥҟьарақәа ҟалар алшоит. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура. Бедиа ақыҭан адгьылҳәазара иахҟьаны зынхарҭа ҭыԥқәа аахаз знаҭаз хҭаацәарак 550 нызқь мааҭ рыҭахоит. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аминистрцәа реилазаара аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан агәҽанызаареи аԥхьырҟәҟәаареи рзы акомиссиа. Абри атәы аанацҳауеит атәыла аиҳабыра рпресс-маҵзура. Убас зыҩны зынӡа ибгаз Сымсаниаа рҭаацәара 350 нызқь мааҭ рыҭахоит. Егьырҭ ҩ-ҭаацәарак 100-100 нызқь мааҭ. Ари ацхыраара ҟаҵахоит атәыла ахада ирезервтә фонд аҟынтәи. Змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аҟны иалкааз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҷыдалатәи агәыԥ аусзуҩцәа аныҳәа инамаданы аминистр Дмитри Дбар чынла ишьҭыхыз афицарцәа апогонқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранеишьеит. Аминистр ари агәыԥ аусзуҩцәа рзанааҭтә мшы рыдиныҳәалеит. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, агәамч, ачҳара ӷәӷәа, агәымшәара зцу ахымҩаԥгашьа. Дмитри Дбар ҷыдала иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҷыдалатәи агәыԥ аусзуҩцәа рзы азанааҭ дырра акыр шаҵанакуа, иҳәеит дара еснагь рнапы злаку аус гәыкала ишазнеиларшаку. Избанзар, дара роуп изхьыԥшу атәылеи ажәлари ршәарҭадара, ауаажәларратә ҭынчра, азин мчы ашьақәыргылара. Ҳара даара ҳшәықәгәыӷуеит, исҭахуп шәџьабаа ахә ҳаракны изшьу аҳәынҭқарра ахада, Аԥсны аиҳабыра рыхьӡала ишәыдысныҳәаларц ари амш. Шәара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алыԥшаахқәа шәоуп. Ишәыдаҳҳәалоит агәыӷра дуқәа ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Дбар. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҷыдалатәи агәыԥ акомандаҟаҵаҩ аминистр ихаҭыԥуаҩ Рашь Ҵәыџьба иколлегацәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшуа аоперативреи ҳәоуеиқәшәалатәи русуреи рзы. Шәҭаацәагьы шәаргьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, азанааҭтә еизҳара, аманшәалара. Анцәа иҳәааит, анапхгара ҳҿаԥхьа иқәдыргыло аҳасабтәқәа зегьы қәҿиарала, цәыӡ ҳамамкәаны инаҳагӡо. Рашь Ҵәыџьба атәыла ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи иҭабуп ҳәа реиҳәеит ирзыҟарҵо адгыларазы. Уи жәаҳәарада ҳусура ианыԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҷыдалатәи агәыԥ ауп изыдҵоу амилициа акриминалтә блок аиқәыршәара, иара убасгьы амассатәи ахьчара зҭаху аусмҩаԥгатәқәа раан ауаажәлар ашәарҭадара аԥҵара знапы иану. Иахьазы иаарласны аҭагылазаашьа ақәҿыҭразы ҷыдалатәи агәыԥ аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра егьырҭ аҟәшақәа зегьы аус рыцнауеит. Ҷыдалатәи агәыԥ аусзуҩцәа ирыбзоуроуп акымкәа ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәаара, ацәгьоуцәа раанкылара, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа абџьар раларҵәара аанкылара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҷыдалатәи агәыԥ ахь аусура ирго ралкаара даара иацклаԥшноуп ишымҩаԥысуа. Ҷыдалатәи агәыԥ иалоу зегьы зыԥсихика ҭышәынтәалоу, махашьахала иӷәӷәоу, азыҟаҵара ҷыда змоу, аус аҟны игәаҭоу ауаа роуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба напхгара ззиуаз аделегациа Краснодарынтә ихынҳәит. Дара уахь ааԥхьара риҭеит Краснодар ақалақь ахада. Имҩаԥыргаз аицәажәарақәа рҟны ирзааҭгылеит аекономикатәи, акультуратәи усеицурақәа рзы азҵаарақәа. Аҟәа ақалақьи Краснодари аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵахьан 2012 шықәса рзы. Уажә Краснодарҟа ицаз аделегациа анапхгара азиуан Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Аԥснытәи аделегациа Краснодар ианыҟаз аамҭазы ақалақь аҿы иаадыртит Аԥсны аҭоурых атәы узырбо амузеи. Хықәкыс иамаз убри акәын аартра, убраҵәҟьа ҳаԥсуа ҭоурых, ҳаԥсуа қьабзқәа, ҳаԥсуа маҭәа, ҳбираҟ инаркны зегьы убраҵәҟьа ҳанаҟаз аҽны ҳаннеи инаркны зегьы ықәыргыланы иҟарҵеит, убраҵәҟьа ҳҭоурых, ҳашәҟәқәа, аԥсуаа ҳазусҭцәоу, убри зегьы убра иҭызҵаарц сҭаху, избарц сҭаху, иахьа уа зқьҩык неиуеит уи амузеи аҿы. Убри убраҵәҟьа иаартны, иара аԥхьа ақалақь ахада Краснодартәи Первышев Евгений Алексеи-иԥа ҳаизыҟазаашьақәа дрыхцәажәеит, даара пату ақәҵаны, ҳаҭыр ақәҵаны, уи ашьҭахь Беслан Ешбагь уигьы ажәа ирҭан, уигь дықәгылан дцәажәеит. Аԥснытәи аделегациа Краснодар рыҟазаара иалагӡаны амуниципалтә еиҿкаара аҟны аусҭкылаҩцәа рыбжьара еиҿкааз аилацәажәара рхы аладырхәт. Беслан Ешба иҳәеит Аҟәеи Краснодари русеицура аҭоурых шдуу. Аилацәажәара иалахәыз Краснодар ақалақь анапхгара рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит, 2020 шықәса рзы ачымазараҿ шыҟазгьы, ақалақьқәа ҩба рекономикатә усеицура аҟаҵарбақәа ишрыгымхаз. Абизнес аганахьалагь даара ацәажәарақәа ҳаман, астолгьежьқәа ҳаман, еиуеиԥшым азауадқәа рҿы ҳаргеит дара, нас азҿлымҳара дуӡӡа арҭоит. Аԥсни ҳареи ҳақалақьқәа реизыҟазаашьа шыҟоу рдыруеит, ақалақьқәа рыдагь нас Аԥсынреи Краснодарски краи ҳәа изышьҭоу есымша аимадара бзиақәа ҳамоуп, афатә аганахьала, нас аҩнқәа андыргыло, аҩнқәа зладыргыло амаҭәахәқәа зегь уаантәиоуп ишааҳго, ибзианы ижәдыруеит. Нас еиуеиԥшым абизнесменцәа аҟан, азҿлымҳара дуӡӡа аадырԥшуеит, аара рҭахуп арахь даргьы. Краснодартәи ахатә усҭкылаҩцәеи Аҟәатәи аделегациа алахәылацәеи убасгьы иалацәажәеит Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы анаплакы маҷқәа раартра азҵаара. Атоматқәа еиуеиԥшым ахьаҭрыжьуаз азауад аҿы ҳахьаҟаз, убраҵәҟьа сара ус исҳәеит ҳахьцәажәоз, ари аџьыкақәа ҭрыжьуеит, нас еиуеиԥшым аџьыкақәа, хәыҷык ари ихаауп сҳәеит, абраҵәҟьа аԥсуа џьыка агуп ҳәа расҳәан, убри азҿлымҳара дуӡӡа арҭеит, аԥсуа џьыка рҳәеит, абри иаҭаху рҳәеит, ингредиентқәа ҳәа иҟоуп, убырҭ ҳамазар рҳәеит, иҭаҳажьуеит рҳәеит, аԥсуа абхазская џьыка ҳәа ианҵаны иҭҳажьуа ҳалагоит рҳәеит, сара иақәсыргәыӷит, абри иаҭаху зегьы ишәзаасышьҭуеит сҳәеит, нас ианҵаны убырҭ рзысышьҭырц сҭахуп, нас убри убра ианаҟарҵалак ашьҭахь, нас уигьы аԥсуаа ҳзыҳәан ҳара ҳмилаҭ шмаҷу алагьы уигь реклама ӷәӷәоуп, нас абрагьы азҿлымҳара ду аадырԥшуеит, убри афилиал абрагь аадыртырц, уи ҳзеиҿкаар аҵыхәтәанынӡа иаҳзааӡар, уи мариоу усӡам, хәыҷык аамҭа аҭахуп, убри азауад хәыҷы абри иаҳзаартны ианаҟала, арагь 100-ҩык, 70-ҩык раҟара аус руа иҟалоит. Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа Краснодар ақалақь анапхгара рхаҭарнакцәа Аҟәаҟа раара иазыԥшуп. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи абитуриентцәа рзы иҟоуп алшара Казаньтәи амилаҭтә ҵаарадырратә техникатә университет хәыда-ԥсада аҭаларазы. Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политикеи рминистрраҿы имҩаԥган Казаньтәи ауниверситет аделегациа рԥылара. Амшаԥымза 27 инаркны 30-нӡа Урыстәыла анаукеи акультуреи рцентр аҿы ауниверситет аусзуҩцәа ргәы иҭоуп аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Дара аушьҭымҭацәа ирзеиҭарҳәоит ауниверситет аҭалареи ахырхарҭақәеи ртәы. Казантәи ауниверситет иаҳзоунажьит 50 биуџьеттә ҭыԥ, ҳабитуриентцәа, ашкол аушьҭымҭацәа, иара убасгьы аколлеџь аҟны аҵара зҵаны иацызҵарц зҭаху ирымоуп алшара ауниверситет аҭалара азыҳәаны, хәыда-ԥсада. Иаҳзааз асасцәа иаҳзеиҭарҳәеит иахьа иара ауниверситет ахаҭа аҭагылазаашьа. Нхарҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп астудентцәа рзыҳәаны, иара убасгьы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рганахьалагьы еиуеиԥшым гәыԥқәа, командақәа еиҿкааны ирымоуп рхы ахьаладырхәыша, рхы ахьаадырԥшыша. Университет аҭалара азыҳәан, нас, иахьатәи аҿкы чымазара иахырҟьаны, онлайн дистанциала имҩаԥгахоит аҭалара. Иара убасгьы, жәаҳәарада, иҟалоит уахь ацангьы аҵараха еиҳарак хырхарҭала онлайн дистанциала акәхоит. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, иара ауниверситет аҭалара азыҳәаны, иахьатәи аамҭа азыҳәан амҩаԥысра ишалагахьоу, аҭалара зҭаху маи 20-нӡа ирымоуп алшара рхы аадырԥшыртә еиԥш, рхы аладырхәыртә еиԥш. Иара мҩаԥысуеит ашколтә программа инақәыршәаны, иара Казантәи университет адаҟьа аҟны иуоур улшоит еиҳа инарҭбаауа аинформациа, иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр адаҟьақәа рҟынгьы иҟалоит аинформациа. Иазгәаҭатәуп иара аминистр аганахьала ауниверситети раԥхьаҟатәи аусеицура азыҳәан еиуеиԥшым аиқәышаҳаҭрақәа рнапы шаҵаҩхо, иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа ауниверситет ахаҭарнакцәеи реицәажәараан иазгәаҭан иара убасгьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аус ахьеицаҳауло, иара уи иадҳәалахоит иара абжьаратә ҵараиурҭақәа, иаҳҳәап, аколлеџьқәа иҳамақәоу рҟны, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа, аиҳабыратә классқәа рҟны еиуеиԥшым олимпиадақәа рымҩаԥгара. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу алшара бзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, ари нахысгьы ари аусқәа ирыцнаҵлоит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Мышқәак роуп МАДИ иҟынтәи иаҳзааны иаан асасцәа, убырҭ инарываргыланы иахьатәигьы алшара бзиоуп, ахырхарҭақәа бзиақәоуп, иара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аргылара, иара убасгьы ҳаирбаӷәаза иадҳәалоу ҳфымцалашара аганахьала ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа рааӡара, рырҵара, убас еиуеиԥшым ҳҳәынҭқарра иахьа иахәарц зхы зыԥхьаӡо, иаҳҭаху аспециалистцәа рганахьала ахырхарҭақәа рыла иҳамоуп аквотақәа, иара абиуџьет ҳасабла аҭалара азыҳәаны. Аӡыргарақәа ирну аҩырақәа бызшәазы азакәан шеиларго атема акырынтә ҳалацәажәахьеит. Аӡыргарақәа рыдагьы ирацәахеит адәқьанқәа, ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, асасааирҭақәа уҳәа рыхьӡқәа атәым бызшәала иахьану. Ари ихьыԥшыму ҳҳәынҭқарра азы ипроблема дуны иҟалеит. Аха иҟоуп абызшәазы азакәан ишахәҭоу еиԥш ахархәара ахьамоугьы. Ахьӡқәа аԥсышәала иануп. Убарҭ ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аџьармыкьаҿ иазааигәаны игылоу адәқьанқәа иаарылоумкаарц залшом ахәаахәҭратә ҩны «Бзоу». Ахьӡ аԥсуоуп, аҳәара мариоуп, аинформациагьы аԥсышәала иануп. Бзоу, изакә шаноу ари иҟауҵаз? Ҳа, изыҟамҵо акы ыҟам. Излыхои? Иахьӡи ара? Ариу? Патефон. Ари шеилышәкааз еиԥш, аԥсуа мультфильм «Абрыскьыл ацыԥҵәах» ауп. Шамахамзар, ахәыҷқәа зегьы аинтерес рзаҵаны иахәаԥшуеит. Нарҭаа репос аагозар, Сасрыҟәа иҽыхәа Бзоу иаанарԥшуа афырхаҵара афольклор аҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Ахәаахәҭратә ҩны «Бзоу» анаадыртуаз, уи аԥшәмацәа руаӡәк Омар Каҷараа, азакәангьы закәануп, аха ҳара аԥсуа хьӡада даҽак ахьӡҵара ҳагәгьы иҭамызт, иаҳҭахын заԥхьара мариаз аԥсуа хьӡы, аха уи адагьы аҵакы амазар акәын, иҳәоит аԥшәма. Ахьӡқәа, аҩноума, амҩадуоума, абри уара ишьҭумхыр, даҽа милаҭк дааины иузышьҭихцом. Аԥсуа ахьӡқәа рымазароуп ҳәа агәаанагара соуп, иара ишахәҭоугьы убысоуп. Абри иргылан ҳаналга, ахьӡ иаҳҭарыда иаҳҭои ҳахәыцра ҳалагеит. Акны иаҳҳәаз акоуп, икьаҿзароуп, иарбан бызшәазаалакгьы ибзиан уаԥхьозароуп, иуаҳауазароуп. Нас аԥсуара иадҳәалазароуп. Ибзианы ирыдыркылт, избанзар, ҽазнык исҳәоит, ари аԥсуара иатәуп, Нарҭаа ари Кавказаа зегь репосуп. Аха нас ҳаргьы Кавказ иатәу ҳауп. Ирыдыркылт ибзианы, иҭоуп ҳәагьы ҳазҳәақәаз ыҟоуп, ирымҳәаргьы ауамызт ҳәа сгәы иаанагоит еилызкаауаз. Аџьармыкьаҿ ирацәоуп ахьӡқәа змоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа. Урҭ рыбжеиҳарак урысшәала иҩызаргьы, иҟоуп аԥсуа бызшәала ахьхьаҳәа ицәажәо. Аԥсуа хьыӡқәа Алашара, Ассир, Бзано ҳәа дасу рҵакы ҳара иаҳзааигәоуп, иаҳтәуп. Аџьармыкьаҿы даҽа хәаахәҭратә ҩныкгьы ргыланы иалгеит. Ахьӡ макьана иубарҭам, аха ҳахьцаз абааш ахьӡхоит ҳәа ҳарҳәеит. Ажәакала, даҽа дәқьанк ахьӡ аԥсышәала ицәажәалоит, аха ус иҟам зегьынџьара. Анаҩс ақалақь ҳалсит, адәқьан «Амцабз» ҳнадгылеит. Ахьӡгьы иану аинформациагьы аԥсышәала ицәажәоит. Аӡыргарақәа фба акакала еилыхха, хԥа аԥсышәала, хԥа урысшәала. Адәқьан аԥшәма Ҳаҽи Маҳдеи Ҭела иара иҳаиҳәеит, 15 шықәса раԥхьа адәқьан анааиртуаз заԥхьара мариаз аԥсыуа ажәак дшашьҭаз, аԥсуа хьӡада даҽакы ахьӡҵара ихахьгьы шымааиз. Акадраҿы ишыжәбо еиԥш, шамахамзар, аԥҭекақәа ҳәа зну ахәшәҭирҭа ҳәа араҟа аԥсышәала еиҭаганы иануп. Амҩа ҳахьықәыз хықәкыс иҳаман аԥсуа хьӡқәа ахьану обиектқәа рҭыхра. Ачамгьалӡырҭа. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирымоу рчысхк амгьал, иагьымариоуп, иагьаԥсыуоуп, сара усазҵаауазар, ажәа ҳтәыла иаҭаауа асас аинтерес изцәырнагоит. Аԥсуаа рчысхкгьы инардыруеит. Аригьы информациоуп. Аҟәа Аиааира апроспект аҿгьы иаартуп акрыфарҭа «Амгьал» ҳәа хьӡыс изырҭаз. Абас ала, иарбанзаалак ажәа аҵакы ак уанаҳәоит, уи аҵакы аԥсуа иҭоурых, иқьабз, иҵас ианадҳәалаха, даҽа милаҭ, даҽа тәылак ҳаламҩашьо ҳҟанаҵоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аоперативтә ҟәшахьы ирыҭан Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәыла афедералтә усбарҭа аусзуҩцәеи Кәыдрытәи аиҩхааҿы ирыԥшааз абџьар арҭҟәацразы. Ирыԥшааз абџьар хкқәа иреиуоуп аколҵтәы техника, аԥжәагақәа ҩба, агранатақәа хәба, аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿы иҭрыжьуа амина аршәгақәа ҩба, артиллериатә снариадқәа акы, иара убас егьырҭгьы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Ҩышықәса раԥхьа Дранда иахьаҵанакуа аҵыҵындра ааӡара напы аркын. Ари ашәырхкы ааӡараҿы уаҟа иазалхуп 25 гектар. Уаҟа сынтәа аҽаҩра зеиԥшроу еилылкаауан Лаура Каԥшьԥҳа. Аҵыҵындра лассы иԥхасҭахо ашәырхкқәа иреиуоуп. Уи аҿыхра, аҵәахра ҷыдала иазнеитәуп. Иаҭахуп ахылаԥшра. Ааӡарҭаҿы иақәнаго аҳауа ыҟазароуп. Уи инаҷыдангьы ақәоурақәа ирцәыхьчалатәуп, мамзар ибаауеит. Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Баҭалбеи Аҩӡба Дранда аҳаблаҿы сынтәа ҩышықәсоуп инеиԥынкыланы адгьыл ҵакыра ақәаарыхраз ихы иаирхәоижьҭеи. 25 гектар адгьыл аҿы иаадрыхуеит 1 000 000 шьапы инарзынаԥшуа аҵыҵындра. Араҟа ари ашәыр ҩ-хкыкны иҟоуп. Аҽаҩра шықәсык ахь хынтә иҭаргалоит. Баҭалбеи Аҩӡба иажәақәа рыла, иаадрыхуа аҵыҵындра еиҳаракгьы ҳтәыла анҭыҵ ауп иахьырҭиуа. Аҳәаанырцәтәи аџьармыкьахь ицәырыргоит. Еиҳарак ҳара ҳхы хырхәо Урыстәылан аҩныҵаҟа аҭира, сынтәа Москвагьы ҳаиасуеит, агеографиа еиҵаҳхуеит аҭира аганахьала. Аарыхра аганахьала ара раԥхьа иргыланы Аԥсны аҩныҵаҟа исҳәар исҭаху. Ари аус џьабаа усуп, аха алҵшәа амоуп. Уажәазы 80-ҩык ауааԥсыра усутә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп аус зуа. Аха аҽаҩра аҭагалара шыкьымҭаз аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳахоит ҳәа азгәеиҭеит Баҭалбеи Аҩӡба. Араҟа аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 5 инаркны. Аусзуҩы Асҭанда Ҭарԥҳа лажәақәа рыла, аҵыҵындра ишакәхалак иҿухыр ҟалаӡом. Асааҭ 5 рзы ҳаауеит, асааҭ 2-нӡа аус ҳуеит. Ауадаҩра ҳәа уиаарагьы егьаҟаӡам, иаҳрыцқьоит, аԥхьа иҿаҳхуеит, нас быӷьқәа амаҳхуеит, иаҳрыцқьоит. Ишԥаҿышәхуеи? Иҿаҳхуеит амахә кны, ашьшьыҳәа иамаҳхыроуп, иара аклубникагьы ҳалакьысыр ҟалаӡом, ҳаналакьысуа иаҳҟәаҟәоит, убри азын амахә кны ашьшьыҳәа иамаҳхуеит. Иаҳҳәап, абас шьапык заҟа цыра, мамзаргьы заҟа кьыла аҿыҵуеи? Шьапык аҿын ҩба-хԥа аплошка ахьаҿыҵуагьы ыҟоуп, иоуп хәыҷык иахьмаҷу. Макьана уиаҟара ирацәаӡам, аԥхаррақәа ҳагуп, аԥхаррақәа шцаз, нас иаҳа иҟалоит. Ҳәарада, аҵыҵындра ааӡара иацу акәамаҵамарақәа ибзианы идыртәуп. Атехника инанагӡаз аус ашьҭахь ауаҩ ицхыраара аҭахуп. Ажәакала, иус мариам. Аусуцәа рзы ҽнак 1000 мааҭ аԥара ршәоит. Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Баҭалбеи Аҩӡба иажәақәа рыла, ргәы иҭоуп ашықәс аҩныҵҟа аҵыҵындра хкы аарыхра. Аизҳарақәа рганахьала шықәсык аҩныҵаҟа есымзы аус, есымша иахьӡу аус здуу, абри именно постоянно аусура ҭыԥқәа ҟаларатәы, убри асистема аиҿкаара ҳаҿуп. Сгәы иаанагоит, уигьы мҩак иқәаҳҵоит, хара имнагаӡакәаны, ари асезон анынҵәа ашьҭахь. Аизҳара ҳаҿуп. Ари аҵыҵындра ааӡара амҩа уаҩҵас џьа икылугар ҟалоит. Иахьа 25 гектар ҳамазар, 5 гектарк ииаҳгоит шықәсык аҩныҵаҟа есымзы аус здууало. Нас егьырҭ атеплицақәа ауп, урҭ рҿгьы ҳхәыцуеит. Иаазҵар зҭаху иҳарылшо ҳрыдгылоит. Уажәшьҭа мчыбжьык ҵуеит араҟа аҵыҵындра аҟәшәара иаҿуижьҭеи. Иара убас иазгәоумҭар залшом машьынала 3 тоннак инарзынаԥшуа аҵыҵындра Урыстәылаҟа ишдәықәырҵахьоу. Анапхгара ражәақәа рыла, сынтәа иззыԥшу аҽаҩра ҵыԥх аасҭа еиҳахоит. Ари ашәырхк ахьҿоу убла хнакуеит, иахылҵуа афҩы акәзар, еиҭаҳәашьа амам. Ҳгәыҳҽанӡамкәа ас еиԥш абеиара ҳаналаҳа, хымԥада аҵыҵындра агьама мбакәа ҳзымцеит. Ииашаҵәҟьаны згьама ҳбаз аҵыҵындра даара ихаан. Уи ааӡара мариамзаргьы, Драндатәи аҵыҵындра аарыхырҭа ҳтәылаҿы зегь раасҭа зымҽхак ҭбаау наплакуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа асоциалтә даҟьақәа рҿы иҭаку амшә авидео цәырҵит. Уи Аҟәа Москватәи арратә округ иатәу аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы ауп иахьыҟоу. Авидео ҭазҵаз амшә ацхыраара аиурц ааԥхьара ҟаиҵоит. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан иарбан хылаԥшроу уи амшә иамоу. Мишка ҳәа изышьҭоу амшә акыр шықәса ҵуеит аԥсабара иаҟәыганы абра иҭакуижьҭеи. Араҟа акраҿарҵоит, иазгылоуп аӡы, аха ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иахьҭаку аҭыԥ ацқьара агын. Излаҳарҳәаз ала, ари амшә аԥшәмацәа рҽырыԥсаххьеит, уажәазы уи иахылаԥшуа аҭыԥ аҿы дҳақәымшәаӡеит, ҳиацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит. Ҳара иҳаӡбеит аекологцәа ҳаҽрымаҳдарц. ИМВО санаториаҿы иҭаку амшә азҵаара ари ықәгылоижьҭеи акыр шықәса ааҵӡоит. Иахьа убра иахылаԥшуа, знапы иану ҳаниҟоу аҷкәын Мираб ихьӡуп, дкәыҵниоуп. Аекологиатә хеидкыла аҟынтәи аспециалистцәа ҩынтә-хынтә-ԥшьынтәгьы еиҭаахьеит, ишахәҭоу 100 процентк иара абна ианылазҵәҟьа ахы боит ҳәа аҳәара иашаӡам, аха афатә агым, ажәтә агым, ус аҭра ырҭбааны егьины иҟаҵаны иҟоуп. Ҽа усуп иара иахьзакәаным. Аекологцәа иазгәарҭоит ас акыраамҭа аԥсабара иаҟәыгоу, ауаҩы инапы иашьцылахьоу абнатә ԥстәы шьҭа аушьҭрагьы шшәарҭоу, уи иԥсабаратәу аҭагылазаашьа дырҩегь аҽанраалара шацәыуадаҩхо. Иара аушьҭны уажәы абна алаҵара уи излымшо усуп, избанзар уи иамышьцылаӡац абна ршәырақәа рҿы иахашҭхьеит, иаҳҳәап, абна ршәырақәа рҿы иҟоу азакәанқәа. Ари зышьцылахьоу аҭынчра, ари аушьҭны абна ианылоуҵар, хымԥада уи зынхаӡом, иԥсуеит. Убри аҟынтә еиҿкаатәуп гәылала ҳалалрак фонд иаҭаны убра хылаԥшра иуа. Ари амшә агәыҳалалратә фонд Багира аҭаразы ацәажәарақәа ҟалахьан, аха урҭ лҵшәак рмоуит, амшә ахьҭакыз иаанхеит. Ҵыԥх агәыҳалалратә фонд Багира захьӡу ҳареи аицәажәарақәа ҳаман, иара убри иалоу руаӡәк ара Аԥсны ҳаҿы дынхоит. Убри лара ишьҭылхит убри азҵаара, нас дара еиқәыршәаны, уахьынтәигьы иааны абра лареи иара убри аԥшәма Мираби еиҿцәажәеит. Азҵаара азнык азыҳәан убыс иӡбын, амшә дара ираужьны иргарц. Аха нас ишнеиуаз ари азҵаара аанкылеит. Ари раԥхьатәи хҭысӡам, ҳтәылаҿы амшәқәа роума, егьырҭ абнатә ԥстәқәа роума, ишрыхәҭоу еиԥш аԥсабараҿы акәымкәа, иҭакны зыԥсҭазаара мҩасуа. Урҭ рганахьала азакәан аԥсыҽра аанарԥшуеит. Хыџьара иҟоуп сынтәа Аԥсны абри аҩыза аҭыԥқәа. Уи есышықәса, нас, ҳаспециалистцәа неиуеит, ирыҿцәажәоит, административтә штрафқәагьы идҳаршәақәахьеит, аха ари уааҟәымҵӡакәа административтә штраф аршәарагьы иара рацәаӡам, административтә штраф 1800 мааҭ. Аха ус мацарала азҵаарагьы узыӡбӡом. Аԥсны иҟаӡам аҳәынҭқарратә закәан агыгшәыгқәа ирызку, закон о животном мире ҳәа изышьҭоу. Убри аныҟалак, апарламент ианрыдыркылалак, нас, хымԥада, аицәажәарақәа аҭахуп. Зынӡа иаҟәаҳхуа азин, мамзаргьы атуризм иадҳәаланы аҟаҵара иауоу, иамоу уи еиҿцәажәатәуп. Савели Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит, зыӡбахә ҳамоу амшә аԥшәма имырхыргьы, иахьазы уи ишахәҭоу еиԥш иахьахылаԥшуа ааӡарҭа шыҟам. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 24 инаркны ҳтәылаҿы Гьаргь ицаха ҳәа изышьҭоу акциа хацыркуп. Аиааира амш лаҵарамза 9 аламҭалаз Аԥсны ақалақьқәа рымҩадуқәа рҿы уи рзыршалоит. Иара убас Гьаргь ицаха зҭаху Россотрудничество ахаҭарнакреи Аҟәа Леон ипроспект аҿы иҟоу амобилтә еимадара А-Мобаил аофиси рҿы иргарц рылшоит. Акциа аиҿкаара алахәылаҩцәас иҟоуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа, аҩныҵҟатәи аусқәеи атәылахьчареи аҵареи абызшәатә политикеи рминистррақәа, Аԥсны еиҿкаау аурысқәа ркоординациатә хеилак, амобилтә еимадара А-Мобаил, Аԥсны Оил, Москва аҩны, Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә фырхаҵаратә музеи, ҳтәыла ақалақьқәа рхадарақәа. Аиааира амш лаҵарамза 9 рзы имҩаԥгахоит акциа «Аԥсра зқәым аполк». Абар шьҭа бжьынтәуп ари акциа ҳтәылаҿы имҩаԥыргоижьҭеи. Еснагь иара иалахәуп ауаа рацәа. Сынтәа акциа хацыркхоит Аиааира ашҭаҿы, ашьыжь асааҭ 10 рзы. Анаҩс акциа иалахәу Гәлиа имҩаду ала Леон ипроспект ахь ицәырҵуеит. Уаантәи Диоскуриа аԥшаҳәахьы рхы дырхоит. Акциа хыркәшахоит идырым асолдаҭ ибаҟа аԥхьа. Акциа зҽалазырхәуа аибашьраҿы иҭахаз рфотосахьақәа рымазароуп. Иара убас иҟоу аԥкрақәа инарымаданы ихымԥадатәиуп асабрадақәа. Иара убас лаҵарамза 10 рзы 14 сааҭ рзы Москватәи акультуратә усутә центр «Москва» аҩнаҿы ихацыркхоит аабатәи маланыҟәала аиԥхныҩлара «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу. Акциа иалахәу Аҟәантәи Гәылрыԥшьынӡа ицоит, анаҩс Аҟәаҟа ихынҳәуеит. Дара ашәҭқәа шьҭарҵоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи рҿы иҭахаз ргәаларшәаразы Аҟәа араион Маҷара ақыҭан игылоу абаҟақәа рҿы. Иара убас Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан. Акциа иалахәхо зегьы ирыҭахоит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Иара еиҿнакаауеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи атриатлон азы афедерациеи, Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рхадарақәеи аспорт клуб «Спорт Аԥсни». Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Ақәа леиӡом, ашьыжь иаахәылбыҽха иҭыԥқәак рҿы анаҟә ххалоит. Уахынла 8-3, ҽынла 16-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.